Ostatnio przedstawiłem Państwu burzliwą historię zespołu Andrea Moda. Dzisiaj natomiast skupimy się na innym włoskim zespole, który rywalizował w latach 90. i należał on do włoskiego biznesmena Ernesto Vity. Zapraszam więc na historię zespołu Live F1. Zanim rozpoczniemy właściwą część historii, należy wziąć pod uwagę całe rozbudowane tło historyczne, dla którego właśnie zrozumiemy, dlaczego właśnie ten zespół mógł powstać. Po pierwsze, zespół Live, który zasłynął z niekonwencjonalnego silnika o konfiguracji W12. Tutaj na teraz zdjęciu widzą Państwo, jaki to dokładnie jest rodzaj silnika. Jest to rodzaj silnika widlastego, ale o zdecydowanie innej konfiguracji cylindrów, jakby podwójny silnik V6, można by go tak nazwać. Za tym właśnie projektem stoi były inżynier Ferrari Franco Rocchi, który po odejściu ze Scuderii, której pełnił swego czasu jedną z ważniejszych funkcji, zaczął w latach 80. samodzielnie pracować prywatnie nad nim i koniec końców, kiedy w Formule 1 wprowadzono zakaz silników turbo, to na sezon 1989 miał on przygotowany całkowicie cały silnik z całym gotowym oprogramowaniem i mocą 480 koni mechanicznych. Silnik ten zdecydował się właśnie zakupić Ernesto Vita, jednakże nie mógł on znaleźć nigdzie żadnego współpracownika do założenia zespołu. W tym samym czasie jednak inny Włoch, Lamberto Leoni, który w latach 70. brał udział w kilku wyścigach Formuły 1, chciał wystawić swój zespół w królowej motorsportu, jednakże jak się później okazało, mu się to nie udało, jednakże po kolei. W Formule 3000 posiadał zespół o nazwie First Racing. Zdecydował się on na sezon 1989 wystawić zgłoszenie do Formuły 1, zatrudnił nawet jako kierowcę Gabriele Tarquiniego oraz poprosił Ricardo Di Villę, Brazylijczyka, który współpracował swego czasu w zespole Fittipaldi przy konstrukcji samochodów, żeby mógł zaprojektować dla niego samochód, który nawet wziął udział w jazdach pokazowych na Bologna Motor Show. Jednakże ostatecznie obiecujące wszystkie nadzieje zostały zawieszone, między innymi przez to, że jak się okazało, samochód nie przeszedł testów zderzeniowych. Pomimo tego Ernesto Vita zdecydował się zakupić ten samochód i umieścić w nim silnik W12 i tym samym powołał do życia zespół Live F1. Nazwa oczywiście wywiązywała się z tego, że było to zangielszczenie jego nazwiska, czyli włoskiego Vita, życie. I tym samym na sezon 1990 mogliśmy obserwować jeszcze jeden z wielu zespołów, jakie w tamtym czasie właśnie pojawiły się w Formule 1. Zespół zdecydował się zmodyfikować i przystosować nadwozie, żeby je rozwinąć oraz zatrudnić kierowcę Garego Brabhama. Był to też jedyny kierowca zespołu, jako że zespół posiadał tylko jeden samochód i niezbyt dużą liczbę części zamiennych. Australijczyk, czyli kierowcą został Gary Brabham, Australijczyk, który był synem Jacka Brabhama, trzykrotnego mistrza świata Formuły 1. Samochód przeszedł także we Włoszech testy i po udanych jazdach zadebiutował podczas weekendu o Grand Prix USA na torze Phoenix. Jak się jednak okazało, tam pierwsze bolączki zespołu zostały wyjawione. Samochód, który oznaczony był jako F190, był najcięższy w stawce i ważył około 530 kg, co jak na tamte czasy było zdecydowaną nadwagą. Poza tym silnik W12, jak się okazało, był o 200 koni, jeśli nawet więcej, gdyż najsilniejsze jednostki tutaj Hondy i Renault miały ponad 700 koni mechanicznych już. Więc silnik był zdecydowanie słabszy od silnika konkurencji, zaś sama jednostka była też niezwykle awaryjna, o czym przejdę już za chwilę. Sam zespół Live
koniec końców jego cała konstrukcja i pakiet był wolniejszy od ówczesnych samochodów Formuły 3, nie wspominając nawet o samochodach Formuły 3000. Beznadziejna niezawodność samochodu została już ujawniona podczas pierwszych Grand Prix. Podczas samego Grand Prix USA Gary Brabham zanotował olbrzymią stratę do pozostałych rywali, łącznie z Kolonii, która używała niekonwencjonalnego silnika Boxer sygnowanego nazwą Subaru, ale to zupełnie inna historia, o której może kiedyś wam opowiem. A poza tym już w kolejnej brazylijskiej Grand Prix doszło do kolejnego blamażu. Tym razem okazało się, że samochód przejechał 350 metrów i wyzionął ducha. Co prawda jest to i tak więcej niż słynne 13 yardów Terrego McCarthy'ego w Andromeda, ale wciąż to było za dużo. Gary Brabham w ten sposób zdecydował się opuścić zespół i dla Australijczyka była to także koniec przygody z Formuły 1 i według niektórych nawet możliwe, że mógł ten zespół zaprzepaścić jego karierę, gdyż był on zarówno mistrzem Formuły 3 w sezonie 1989, jak i Formuły 3000 w 1989 roku, więc był to młody talent, którego prawdopodobnie straciliśmy. Na miejsce Brabhama zdecydowano się zatrudnić Bruno Giacomellego, doświadczonego Włocha, który przed laty nawet z powodzeniem walczył o najwyższe pozycje w wyścigach, jednakże swoją ostatnią Grand Prix zaliczył w 1983 roku za sterami Alfa Romeo. Niestety jego angaż okazał się nieskuteczny, samochód był ciągle wolny, zaś sam Giacomelli przyznał, że jazda tak wolnym samochodem była niezwykle niebezpieczna, gdyż cały czas bał się, że po prostu zostanie uderzony w tył. Na domiar złego, jak się okazało, silnik nie był w stanie wytrzymać średnio 3-4 okrążeń, a podczas wielu sesji prekwalifikacyjnych był w stanie wykonać tylko okrążenie instalacyjne. Rekord wytrzymałości silnika W12 wynosił 8 okrążeń. I to nie jest absolutnie żart. Chociaż warto dodać, że w tamtym czasie zespół Live F1 był, a raczej był obiektem wielu żartów padokowych. Tak jak obecnie, raczej do zeszłego sezonu, żarty były z McLarena Hondy, tak w 1990 roku cały padok żartował sobie z zespołu Live. Cała ta zła pasta trwała cały sezon. Ostatecznie na Grand Prix Portugalii zespół zrezygnował z silnika W12 i zdecydował się zamontować już konwencjonalny silnik Juda CV V8. Oznaczało to spore przeprojektowanie nadwozia i spowodowało to niezłe zamieszanie, gdyż już po pierwszym okrążeniu na torze Estoril, na którym odbywała się portugalska Grand Prix, odpadło klapa pokrywa silnika. Poza tym ostatecznie sam samochód nadwozie było, jako że niezwykle przestarzałe, to nie dało to zdecydowanej poprawy. No i koniec końców, po zakończeniu kolejnej Grand Prix Hiszpanii zespół wycofał się już z Formuły 1 i już nigdy go nie ujrzano. Jedyny egzemplarz natomiast został odrestaurowany i mogliśmy go podziwiać podczas Goodwood Festival of Speed w 2009 roku, zaś samochód jest w posiadaniu jednego z Włochów i też jego film tutaj pokazuje, jak tutaj sam silnik działa. Można posłuchać tego legendarnego silnika W12. Ja dziękuję za uwagę.